C'est une série que je propose sur Facebook. J'aime associer des photographies avec mes textes. Donc il y en a 5 et le 6e, donc extrait, ce sont des extraits, il en existe d'autres. Et le 6e a été composé pour l'occasion. Série Pantoum, point de désir. Ce creux dans ma poitrine à ton évocation, est-ce toi qui t'y loges? Ce creux qui coupe le souffle, est-ce toi qui te débats et me perce pour t'en extraire? Pantoum 1, Joseph Beuys, photographié par Lisbeth Strello en 1967. Cette photographie qui m'ébranle, me poigne et me pointe. Pantoum. La première, le visage de Beuys, regard d'artiste me regardant, chapeau, bouche entrouverte, désir. La seconde, le visage de l'enfant, l'espiègle s'éclaire, un doudou sur l'épaule, paternité, Children's Corner de Debussy dans l'ombre. Pantoum 2, Boris Vian, photographié par Michel Cotte en 1950. Enfant, je n'avais jamais vu de photographie de Boris Vian. Ce n'était pas nécessaire. Il m'avait suffi de le lire pour en tomber amoureuse. Le cliché m'a paru bien plus tard. Je découvrais ici un homme sensuel, regard attisant m'empoignant par les hanches, bouche gourmande, bouche vorace, désir. Pantoum. Cette bouteille au premier plan avisée nonchalamment, intrigant objet de désir. À moins qu'il ne s'agisse de ce qui est placé devant la bouteille et que l'on ne voit pas, moi par exemple. Découvrir ensuite l'original, nouvelle lecture, y perdre mon reflet. Pantoum 3, Albert Camus, photographié par Henri Cartier-Bresson en 1948. Je connais cette photographie depuis mes 20 ans. Il y a ce que je sais déjà, l'admiration, le respect des lieux communs. Ici, allant audacieux qui m'attire, esquisse d'un sourire malice qui m'émoustille. À trop regarder, l'ébauche engloutie, désir. Pantoum. Camus n'a pas besoin de ses mains pour fumer. Col relevé et pli de l'oreille. Comme le col ici froisse l'oreille de Camus, j'ai parfois ce geste, premier geste, mes doigts froissant l'oreille de l'amant sur l'oreiller. Pantoum 4, Orson Welles, photographié dans les studios CBS en 1938. J'ai étudié Orson Welles pendant 1 an. Je connais le contexte de la prise de vue. Regard précis de l'intention, foi engloutie, bouche boudeuse, désir. Dans les 2 cas, le geste de Welles, Pantoum. La main semble cueillir quelque chose de précieux, de délicat, retenue et suspension, malgré ce que je perçois, et c'est d'ardent ici. Main en étoile, proche du visage, retenir le son contre son oreille, contre toutes les oreilles attentives, Welles continue d'égrener les sens, et les mots de sa voix éclairante et puissante collent liquide jusqu'à moi. Pantoum 5. Chateaubriand, peint par Girodet en 1808. Je remonte dans le temps. Les images sont moins présentes. Il faut aller les chercher plus que nous n'en subissons le flux constant. L'image fut gagnée, remise par le maître, M. Lucchini, École Saint-Exupéry à Hyères. Point de désir à cet âge-là, désir s'il est indescriptible à soi-même. Idolâtrie. Pantoum, les mèches de cheveux grisés de Chateaubriand, en rappel de nuages. Désordre à la vue du lointain, bouche passant devant, derrière. Le vent que je percevais bien. Hauteur de falaise nécessaire que j'imaginais.
Phantom 6. Et puis il y a toi. Toutes ces photographies d'hommes, le portrait à l'affût, le geste assuré, leurs mains d'homme, leurs mains de créateur, chair audacieuse, bouche gourmande, regard avaloir, moi, englouti. Sur la photographie que je possède de toi, la posture est semblable à celle de Chateaubriand ou de Darcos, ici. Ici, il y a toi. Il n'avait pas été nécessaire de te voir. J'avais lu tes livres. Le temps qu'il faut pour bien te lire. Je prenais les mots, mon temps, des bonbons à sucer. Je prenais les lignes, je les sirotais, puis je les avalais, qu'ils se coulent. Ils me passaient pleinement, je m'emparais de ton souffle. Et si je les disais, il me semblait te les adresser comme s'ils avaient toujours été miens. Faisons les mots avant l'amour. Recroquevillé dans son ombre, j'ai sucé des pages et des pages de toi. Tes mots sont confidents, même approchés, ils ne sont jamais faux. Pourtant, leur contact m'a fait frissonner. C'est ta main sous les pans de ma jupe. Je m'étonnais parfois de les savoir tiens, les trouvant alors aussi étrangers à ton corps que ton corps l'est au mien aujourd'hui. Tu ne passes plus ta langue sur ma langue. Tes mots se suffisaient, t'endimanchant et te dissimulant. Il aurait fallu que ta voix me les souffle. L'inspiration est un paysage sonore ignoré. Il aurait fallu que ta langue les porte, que ton souffle les déshabille de leur étrangeté. Face à moi, que le souffle de ta voix parvienne à mes lèvres, les rythmes les animent. Il aurait fallu me les dire dans la bouche. Sur les feuilles de tes livres, ils sont la fraîcheur du papier. Il aurait fallu les baigner de la chaleur de ta salive. Il aurait fallu qu'ils renflent le papier de la vigueur de tes veines, que la pâleur des eaux en profondeur y affleure. Alors seulement, je les aurais reconnus, ces mots perdus pour ta bouche, ces mots sur papier comme quelque chose de ton corps. Tu voulus un jour que je te lise, tu voulus que je sois nue, allongée sur le ventre, tu voulus alors découvrir mes lignes de tes mains nues. Ce soir, peut-être pourrions-nous rester côte à côte, s'allonger là, peut-être s'asseoir, peut-être révélant trop l'étrangeté. Alors, assis, oui, comme cela, toi là, moi ci, petite chaise rapprochée, corps rapproché, boucle de bois. Que tu sois nu, que tu sois habillé n'y changerait rien. Les plis de ma robe marquent déjà l'intention, les plis de tes tissus, ton élan. Comme tu m'effraies avec ton grand autre, ton grand corps, avec tes grandes phrases qui déploient leurs grands membres. Ne parle pas ce soir. On dit des choses en l'air parfois, on ne les retient pas. Nous étions assis, petite chaise, tapis de laine ou peut-être debout, dans l'entre-deux de mes cuisses, un lit de capucine. Corps, il bat, il saigne, il m'écarte, tranche, me coupe en deux. Et si je l'écris corps, tu en ignores le nombre, le genre. Peut-être deux corps se chevauchant, corps désireux équivoque. Nous formions grand corps, tu formais le grand corps de mon corps, nous étions l'autre corps de notre corps, mais une unité, le ventre allongé, l'argile et le limon sur la couche d'une rivière. Nous étions ainsi assis, même si mes mains n'en finissent pas de te chercher, sillage de ce qui suivra, un enchevêtrement de corps. Demeurer dans un désir jamais entamé, une économie retenue. Il n'y a pas de gêne, toi là, moi si. Peut-être j'effleure le dos de ta main, tu hoches la tête, tu proposes un geste. Doigt en étoile qui cherche l'accroche, doigt retenu aux phalanges, retenu du désir. Ivresse de la peau, étrangère, était-ce la première fois, était-ce la dernière fois, l'une comme l'autre extrême. Je te descendrai à main nue,
Main sur cuir, bien placée. Je glisserai mes doigts le long, une balle, peau d'acier bien placée. Je glisserai sur, je te saurai, tu me serreras. Ici, une pause. Tu t'accroupis, puis tu courbes le dos. Tu pencheras seulement le visage. Tant que tu dois courber le dos, ou juste le visage jusqu'au jour. Le visage à hauteur du mien. Un jour, son visage à la hauteur du mien. Maintenant, assis. Tes paupières que les mots font baisser. Toi là, moi si je pouvais toucher ta peau. Quelqu'un se lèvera le premier. Fantôme, petite chaise, boucle bois séparée. Écharde, corps devenu étranger, bois silencieux de la douleur. Étrange, étranger, jadis sur le bout de ma langue.